Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Егъау чырыстон бӕрӕгбоныл сӕмбӕлдзысты ӕппӕт Уӕрӕсейӕ уазджытӕ дӕр. Дзӕуджыхъӕуы уыцы, бон, уыцы боны кадӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕмӕ хъӕздыг программӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дзӕнгӕрӕгдзӕгъдӕнмӕ схизын ӕмӕ ам аргъуаны дзӕнгӕрӕджы зӕлтӕй бӕстӕ байдзаг кӕнын афӕлварын алкӕй бон дӕр у. Аланийы аргъуыды 1100 азы боны фӕлгӕты республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн бынативгӕ ӕрмадз Колокольный град. Афтӕмӕй рагон аивады сусӕгдзинӕдтӕ базонӕн уыдзӕн ӕртӕ аргъуаны Мады Майрӕмы кӕрдӕны, Ирон ӕмӕ Сыгъдӕг Георгийы аргъуанты. 21-22 наши концерты будут сопровождаться и колокольным звоном в том числе. Поэтому программа достаточно насыщенная, концертная, и я надеюсь, что для жителей, для гостей республики это тоже будет знаковым таким вот интересным событием. Абон Ирон театры уыдзӕн чингуыты коллекци «Аланская библиотека»-йы презентаци. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис 17 чиныджы. Ахсджиаг мадзалы бацархайдзӕн нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд, йӕ сӕргъыл Дзанайты Ольгӕ, афтӕмӕй. Уыдоны хыгъд бӕрӕгбон зарӕджы зӕлтӕй схъӕздыг кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны нӕлгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд «Симд». Ноджы ма уазджытӕн равдисдзысты Хетӕгкаты Къостайы пьесӕ «Се человек». За 2 года мы 17 книг издали. Аланской библиотеки это было не просто, там надо было сколько и в архивах это все находить, там и репринтные издания, там и церковные песнопения, там и на осетинском языке, и на, ну, очень серьезное издание. Уӕдӕ монон музыкӕйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм уацмыстӕм та аивадуарзджытӕн сӕ бон байхъусын уыдзӕн 17 сентябры. Уый та Мариинаг театры филиалы фӕрцы. Ноджы ма иу ахсджиаг цау. Уымӕ дӕр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты: рухс фендзӕн фыццаг Библи ирон ӕвзагыл. Труд перевода длился около 20 лет. Вот, и, слава богу, успели к 1100-летию, к этому замечательному празднику подготовить издание. Издание должно уже на этой неделе к нам поступить. И 20 числа в 11 часов утра в Национальной библиотеке будет презентация Осетинской Библии. Дарддӕр та бӕрӕгбоны фӕлгӕты 22 сентябры 25 сентябры онг ацӕудзысты дыууӕ ӕппӕтадӕмон конференцитӕ «Христианство на Кавказе. Традиции и современность» ӕмӕ «Христианство на Северном Кавказе». Кадджын мадзалмӕ нӕм ӕрцӕудзысты уазджытӕ Сирийӕ, Ливан ӕмӕ Иранӕй. Аланийы аргъуыды 1100 азы бонмӕ та Ирыстонмӕ ӕрцӕудзӕн Мӕскуыйаг ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кирилл. 25 числа предполагается кульминация торжеств божественной литургии, которую должен совершить святейший патриарх Московской и всея Руси Кирилл в кафедральном соборе великомученика Георгия во Владикавказе. Это богослужение состоится в 10 часов утра. Мы планируем, что предшествовать богослужению святейшего патриарха будет освящение, великое освящение этого собора. Вот. Вход на богослужение, сразу хочу сказать, свободный. Уыцы рӕстӕг аргъуаны бынат кӕмӕн не сфаг уа, уыдонӕн та сӕрмагонд экрантыл ӕвдисдзысты, мидӕгӕй цытӕ цӕуы, уый. Уӕдмӕ сӕйраг парчы ацӕудзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ, уыдзӕн дзы чингуыты равдыст дӕр, цымыдисаг къамтӕ сисӕн кӕм ис, ахӕм бынӕттӕ дӕр. 30 числа у нас на площади Свободы опять-таки будет выступать хор имени Пятницкого, тоже очень прославленный, интересный коллектив. Кроме того, этот коллектив выступит и в районах республики, есть уже согласованный график, и я надеюсь, что для них это тоже станет незабываемым событием. Уымӕй уӕлдай ма аивадӕн уӕлдай аргъ чи кӕны, уыдонӕн сӕ бон фенӕн уыдзӕн паддзахадон музей Эрмитажы хӕзнадоны ист экспонаттӕ. Бакӕсдзысты, Ирыстоны арвы бын цы чырыстон аргъуантӕ ис, уыдоны тыххӕй кинонывмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ бӕрӕгбон хуыз уыдзӕн ӕппӕт Ирыстон дӕр. Уымӕ гӕсгӕ циндзинады ӕнкъарӕнтӕй байдзаг уыдзысты куыд республикӕйы цӕрджытӕ, афтӕ уазджытӕ дӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.